Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. E le faaitiitia lava le viiga o lo tatou Tama i le lagi, o ia o lo o faapena ona ia tausia lo outou soifua ma lou ola, faapea foi ona toe maua lenei avanoa taua ma le matagofie, ia e i ai se faaopoopoga o le tatou polokalame masani i aso Lua taitasi o le toe tepa lea i le aiga. E viia le Alii, ua tatou aulia mai le vaiaso muamua e le toe faailo o lenei foi masina o le faaiuga o le tausaga. E moni lava e ese le agalelei o lo tatou Tama i le lagi. E leai so outou finagalo ma sou loto e faia, pe a na le finagalo ai o ia, ae faafetai, e viia lava le Alii. A o le agaga fiafia lea ma le faafetai tele i luma o le Atua. Ia, ou te faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu tele Samoa i lau faafofoga tapuai. Fea lava o faapena ona e mafuta mai Niu Sila nei, Samoa po o atunuu o le kelope o lo o faapena ona tatou mafuta, tatou polokalame i lenei foi taeao. Ia, viia lava le Alii, faafetai i le soifua manuia ua avatu e le Atua ia te oe, ia faapenaina foi lou ola vaivai ua mafai ai ona tatou feiloai. Faafetai lava. O le maualuga o le viiga o le Atua, o maua ai le soifua manuia le paia maualuga o le tatou atunuu, i tupu ma ee mai lava i mauga tele seia oo i mauga iti. Le aufaigaluega a le Atua o faafalelemalu i itu e fia o le lalolagi aemaise Aotearoa nei, aua lava le talaiina o le talalelei a Iesu Keriso. Ia o le paia maualuga i o tatou aiga, i matai, i totonu o lea fale ma lea fale, ia e faafetai i faletua ma tausi, faafetai i le galuega lelei i totonu o aiga potopoto. Faapena foi nai tuaasinasina, talofa e faafeiloai ma le fiafia tele lava. Faafetai tele lava, ou te iloa lava i totonu o nei atunuu pei ona i ai tatou Niu Sila nei ma le tele foi o nisi atunuu, o outou o lo o faia le galuega taua i aso fai soo lava o le tatalo lea ma le tapuai faiva alofilima i feau ma galuega a fanau, o aoaoga a nai fanau ma tulaga uma lava. Faafetai, tai o lo o maua lo outou soifua manuia, ia viia lava le Atua. Nei foi taimi ia e lagona lava le fiafia, fea lava o e mafuta mai ai aiga uma lava, tamā ma tinā, e oo lava i nai fanau. O nisi na galulue i le po anapo, malo le galulue, o mapu mai, ia faamolemole pei lava o le tala masani a lenei polokalame, ia na o le fafagu lava, vaai, ia i ai se avanoa taua mo le ua manava mai galuega i le taeao, ina ia maua se filemu mo le faigamalologa. Ia na o se fautuaga lava ma se faamanatu atu a toe tepa i le aiga, aua o i e iloa ai ia aiga o lo o faapena ona mataituina foi ia itu faafilemu, a fai ai ni tamaiti laiti, ia vaai tinā ma le faaaloalo tele, ae se i moe tamā, aua foi e toe maua le faafouina o le malosi mo ana nei toe galue ai foi, ae faafetai tele, malo le galulue. So o se galuega lava, nei foi taeao pei lava ona outou silafia, e taua lenei polokalame o le tuua o Samoa e afifio mai i nei atunuu pei ona i ai Niu Sila o isi atunuu, e saili manuia. Faafetai tele Samoa i le tauivi, e saili malo, tulai mai toatele o tatou aiga i pisinisi, pei lava ona i ai faleoloa, faleaiga, faapena o faletusi, o faleofu, pei lava ona ou avatu eseese faamanuiaga a le Atua, bakery shops pei ona i ai o fale faatau ai ia mea suamalie, o keke, o tulaga faapena. Tele foi o nisi o aiga ia pei ona i ai tamā, o i ai fale inisinia, faafetai, fale kamuta, o e faapena ona galulue fale eletise, ua i ai ua i ai le tomai lea. E oo lava foi e leai se galuega e faatauvaa, pisinisi moavao, pisinisi e fuluina o fale ma tulaga faapena. Faafetai tele lava, malo le tauivi. O mea ia pei ona ou avatu, a manuia lo outou aiga, e tauleleia uma ai lava i tatou ia tagatanuu Samoa o lo o soifua tauivi. Tuu ane i le isi itu, ua i ai foi o tatou alo ma fanau ua tulai mai latou pisinisi, ofisa o leoleo, o le mea moni lea, o le ofisa o loia, e le o leoleo, ofisa o loia, ofisa faapena ua i ai lava latou pisinisi pei ona atinae ai le manuia o latou aiga. Ua i ai foi nisi o tagatanuu Samoa ua faapena ona talaina. o mea o surgeries foi ia o fomai. E ese le manaia. Vaavaai le vaiaso na tuanai nei, tasi foi o tamaitai tinā. Ia o le viiga lea i le Atua, pei ona avatu e faaeaina o outou tagata ma o'u foi tagata o tatou tagata Samoa, e mitamita uma o tatou loto, auā o lo o tauaveina ai o le tagatanuu Samoa. Ia viia le Atua. Faafeiloai atu o fea lava e mafuta mai ai lenei taeao, tafa o le kelope o e mafuta mai ai. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai le toe tepa i le aiga. Ae pei lava ona masani ai, o lenei lava polokalame e amataina lava i se upu e faitauina mai le Afioga Paia a le Atua mo lou aiga ma lo'u aiga. Ua ou filifilia le Afioga Paia a le Atua le Filipi e 4. Feagaiga fou o le tusi a Filipi e 4 o le tusi mulimuli lea. O lo o i ai le fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 9, se upu ua aumai e le Atua e avatu mo oe ma a'u foi, mo tatou aiga i lenei vaiaso sa. Fai mai le apoapoaiga a le Afioga Paia a le Atua mo i tatou. Le fuaiupu e 8 ma le 9 o le tusi a Filipi e 4. Le auso e, o le toe upu lenei. O mea uma ua moni, o mea uma ua tauleleia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mamā, o mea uma ua matagofie, ma mea ua logoleleia. Afai foi o se isi amio lelei, po o se tasi mea e viia, ia outou manatunatu i ia lava mea. O mea foi ua aoaoina ai outou, ma outou talia, ma outou faalogo i ai, ma outou vaai mai ia te au, ia outou fia, ia outou faia ia lava mea, ona ia te outou lea o le Atua e ona le mana. O le finagalo lea o le Atua mo tatou aiga. Ua ou manatu e aumai lenei tusi mo tatou aiga uma lava. E le na o oe, faapenaina foi lou aiga ou te faitauina ma tatou mafaufau ai i le finagalo o mea e tatau ona tatou faia, o mea e tauleleia, o mea uma e matagofie, o mea e mamā, e i ai le amio lelei, o manatunatuga lelei e avea e aoaoina ai i tatou. O le finagalo lea o le Atua mo tatou aiga. Faafetai tele lava i o tatou aiga. Mai le taele o lou loto e momoli atu ai le faafetai tele lava, tamā ma tinā, pei lava ona outou silafia i taimi uma faapenei vaiaso sa taitasi. E masani lava ona avatu le faafetai ia te outou, auā o outou lava o lo o tausia o tatou aiga. Ia, e i ai luitau, e i ai faafitauli, ae pei lava ona faamanatu, o lo o i ai le Alii. Fai mai lava apoapoaiga a tatou tulimatai i mea lelei, o uiga lelei, uiga e tauleleia ai. Le tauleleia ina ia e avea se viiga, leai. Finagalo o le Atua o i tatou o tagata e lelei, auā e lelei le Alii. E faamaoni lona alofa mo tatou aiga. Faafetai tele lava, tamā ma tinā, matua o matua tuaasinasina, pei lava ona masani ai lenei polokalame i taimi faapenei. Tasi le vaiaso, ae momoli atu lava, e taulai lava le vaai a le toe tepa i le aiga, i le manuia o lou aiga i itu uma lava, o le tino, o le loto, o le mafaufau ma le agaga. O le ala foi lea taumafai o lo o laugaina ma fogaina atu le upu a le Atua i totonu o le tatou alaleo nei, aemaise lau Ekalesia. Ae o le sao foi lea o le toe tepa i le aiga i taimi uma faapenei vaiaso sa taitasi, ou te taumafai ai ma le faaaloalo tele lava, ma le loto maulalo e taumafai e faamanatu, faamanatu atu i lo outou paia ma le malo faafetai, pe lava ona ou iloa, na foi na e usu, faafetai, e le i uma, e le i uma le tatou usu, e i ai nai alo ma fanau ia, o lea lava e o lava i le aoga, faafetai tele lava, ae tatou faafetai mo e ua maea aoga, o na foi la ua i ai tamaiti ua uma mai aoaoga, a o lea foi e i ai lava tamaiti o lo o i le aoga, o lea faafetai ai matua. Talitonu o lena foi na e ala i le taeao mo le auvaega lea i le primary school, nisi o tulaga faapena, o aoga amata foi o nisi lava o lo o le aoga amata. Faafetai faamalo e lava ona avatu e viia le Atua O le tofi lea, pei ona aumai le Afioga Paia a le Atua, o le tofi o matua fanau. Faafetai e le faalogologotiga, ona e i ai le alofa o le Atua o lo o savavali ma lou aiga. Ae manatua, ia o lena, le toe tau faailo. A fai le lotu i luga o le laulau, a fai foi e le i aai tamaiti o totonu o le taavale, ia atonu na e te silafia ma e manatua, ia, fai le tatalo i totonu o le taavale, ina foi e maua ai le tatalo a le Alii. A o ao ai taeao uma, ia e uma ae le vaiaso o manatua e nai fanau laiti. Nisi foi o matua maua le tatalo a le Alii e viia ai le Atua ma usu se pese totonu o le taavale. Faafetai tele, avea lenei taimi, pei o le uiga lea o lau tala, e ese le manaia. Pei ona avatu le faatalofa i aoaoga ma le o atu o tamaiti o le aoaoga. O le vaiaso na tuanai nei, le Aso Faraile, sa ou alu atu ai ma o atu i le faauuga o le tau o le latou graduation, latou faauuga. A le aoga amata lea a le ataata o tupulaga i inei i West Auckland po o Aukilani i Sisifo. O lenei aoaoga foi o le aoga a le ataata o tupulaga, ia o lo o faapena ona faafoeina ma vaaia le Afioga ia Toeolesulusulu Malelua Tipi ma le aiga ma le tama ia Sua. Manaia le faauuga, manaia ia e taitai foi le susuga i le aoao i le sauniga, mai malua i le sauniga faapena ona taitai. 10 a latou graduates, po o e na, pe ua ou ave le tala lea, mai le tala nei, ona o uiga tonu ia o nei polokalame, o le soifua manuia o aiga, aoaoina amata mai lava i le aoga, pei lava ona tatou tautala i ai, le aoga a le faifeau, o le aoga amata. O i la, o latou faauuga, o tamaiti o maea nei lenei tausaga, a o le a o atu i tulaga lua. Le uiga o sau tala ou te manatu ai e aumai foi e atonu toatele foi nisi o aoga amata o i ai lea tulaga o i ai tamaiti o le a uma mai le aoga amata. A o tāua ia o le tiute o matua. E ese le vaaiga foi ia te au ia i lea pō, o le naunau o matua ma le fiafia aua sa i ai faailoga sa tufatufaina o fanau eseese o mea sa vaaia e pule aoga, e tamaitai le susuga i le pule aoga ia Leilua Vasa ma le aufaiaoga i uiga o fanau na faatinoina i le tausaga atoa i le savaliga. Ese le manaia, o ai le tamaitiiti e sogasoga lona mafaufau ma tulaga uma faapena, alualu i luma lona soifua aoaoina, a o lea i lalo o le 5 tausaga a. O le mea na ou mataituina i le lou faafetai i le Atua, nei mea uma foi, a na i ai foi o lea ou te iloa, o lea e i ai le itu faaleagaga foi, e i ai foi le taimi le vaiaso e aoaoina ai le upu a le Atua, faapena foi ma pesepesega e viia ai le Atua. A o le uiga lea ua ou aumaia i lenei taeao e faafetai ai, atonu o lo o faapena foi nisi o aoga amata ma matua o lo o outou usu i le taeao. Faafetai tele lava i foi nei matua. Vaaia le fiafia i le taimi ua fai ai le faapaleina o latou, o pei ua ou vaai graduations foi e ese le ma toe fai lelei le pulou. A o i foi na vaai ai le fiafia o matua ma matua o nai matua, grandparents. O le tasi vaega taua e ese lou fiafia ai, ona o le aoaoina o le tatou gagana Samoa. Io, le aoga amata. O le mea na ou fiafia ai, o nisi o aiga, o le tasi teine itiiti, o le tamā, o le Saina lava, o le Saina, ae nofo ma le teine afakasi Samoa. E aoga i i, ia, o le mea manaia, o le faa-Samoa le tenetiti, a o le Saina. E na e lagona lea le tāua o le aoaoina, a o lo o aoaoina ai foi le tatou gagana. Tasi lea tāua tele lava i lou loto. O isi, o Toga. Ioe, o Toga. Ia, ma le tamā Samoa, o le tinā o le Toga. O le isi o le Niue, faapena, ma le Samoa, faapena o Maori, tagata whenua. O le tāua lea o le mea na ou molimauina ma ou faafetai ai, o le tautala mai o tamaiti, ua i ai taimi na toe fai latou tautalaga. Ia fai mai, o au lenei, o ai. Ua ou aumaia nei vaega, ona o le soifua aoaoina o le whānau, o tua atu o le whānau, o lo o i ai mātua, ma mātua o mātua. Mai le taele o lou loto, momoli atu ai le faafetai tele lava i lenei foi aoga amata. Aemaise ou te mautinoa, o loo faapena foi le tele o ekalesia, i ai nisi o ekalesia o loo i ai aoga amata, o loo aoaoina ai fanau i tulaga uma lava le tapenaina mai ai i le aoga amata seia o atu o le a oo i le tulaga lua le tausaga fou. O nisi foi o tamaiti o loo faaauauina pea aoaoga pe toa amata. A ua ou aumaia, ona o le agaga fiafia ma le faafetai, o le tele o lo outou sao ma o le va o matua ma fanau. O lena i outou aao ma o tatou lima, upu masani, e tatou te faaaogaina i aso fai soo, ou te avatu soo e te saunoa i ai. A o le a le uiga o lea faamatalaga? Na toaaga nei matua e ave nei tamaiti i le aoga amata. Na usu le taeao e momoli. O le a le mea na fai mai ai le faiaoga po o le puleaoga, na galulue faatasi i ai matua. O lea ua iu ma le manuia, o le tatalo lava. Ia, o lea ua i ai le isi step. It's another step. Atonu lea na alu i le aoga amata lea na lata mai i. A o le tausaga fou, ia tapena. Atonu o lena o le a mamao atu se mea i ai se aoga se primary school. Ia po o se aoga tulaga lua. O le a alu i ai ia le tama ma le teine lea, lea ua iu mai nei i le aoga. E manaia ia, the graduates, e se le manaia. E ia te au e lagona le fiafia ma le faafetai, aemaise o le upu a le Atua, aemaise foi o le gagana Samoa. Pepese tamaiti i viiga o le Atua, e tatou gagana Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, vii ai tamaiti lou alii ua faafetai. Ese le manaia o upu e te lagona, o taita o le tinā matua, e te lagona le fiafia ma le faafetai. Faatepa i le aiga, toe tepa i le aiga, o loo faia o tatou tiute, e aoao le fanau i le gagana, aemaise le finagalo o le Atua. Pei ona mai le upu lea tatou faitauina nei le taeao, mai le Afioga Paia a le Atua, ese le manaia. E mai e aoao mai o mea e lelei, o upu lelei, o upu faalaeiau, o upu faaalualu, o upu faaoso fiafia, e talanoa i ai i tatou i totonu o tatou aiga. E faapena ona tapena ai o tatou aiga i nei mea uma lava le savaliga o le olaga o loo tatou i ai. O lenei taimi, o lea ua e silafia, faafetai i le Atua, lea ua tatou aulia mai le masina mulimuli o lenei tausaga. Ia, o le tatalo lava mo i tatou uma lava. E ese le tele o suiga lea ua i ai nei, o lea foi ua faapena ona e silafia, o sau foi le vevela ia. E ai taimi o lea foi ua le gata foi ua uma le malulu, a lea foi ua sau foi le vevela. Ia ua tele tatou mataala, matua, pei lava ona avatu, tele foi o taimi, ia o le a faapena o le vaaiga o le fanau. Vaai le fanau, e le gata o lea foi o le auloa, ua ou iloa, tele foi o taimi o le a tapena ai foi o tafaoga e o atu i matafaga. Po o fea lava, mataala ia vaega. A o le o foi la le faatau, faamolemole matua e faamanatu o le toe tepa i le aiga. Ma ai aua le tuua tamaiti i le taavale. Na ou vaai i le isi aso nā lea na ou fai atu e le, lea ua po lua i nei tausaga, lea na vaai ai lea so lati foi o tuu tamaiti i totonu o le taavale. Ia la e tagi ai lava tamaitiiti ma le maile la i ai. Ia ona e lelei lava, na vave lava ona faaoo atu i totonu o le faleoloa, faailoa i luga o le speaker. Ia valaau le tinā lea e sau i lana tama le, le nofo ia le tamaitiiti ma le maile i totonu o le back seat o le taavale. E tatou te le iloa, tatou te le iloa atonu faapea ua masani lava le tulou le taifau i le tamaitiiti. Ia a o lea e loka ai totonu o le taavale, e te le iloa pe te i ua ita le taifau i se taimi, pe tagi le tamaitiiti, ia ona faapena lea ona osofaia ai. O le mea lelei ai, ia na vave ona call le speaker i totonu o le faleoloa, ia ona faapena lea ona sau le tinā i fafo. Ia, e faafetai e le, e ta te lagona lava, ua vave ona oo mai. E ui lava e le o i ai, e le i faapea na osofaia le maile pe na tagi le tamaitiiti, a o le vaai atu i fafo, aua tatou te iloa o mea uma ia, e galulue faatasi i ai le community. O i tatou uma lava, afai e te silafia se faafitauli, ia, o isi e faapea e leai sau feau, tulou lava, leai sau aiā, fua ai ai, a e vaai o se mea o lo o afaina, pe oo ai ina afaina, o mea ia e mataituina i tatou, tatou te galulue ai faatasi pe a vaaia ni tulaga faapea i taavale aemaise nei taimi ua vevela. Manatua foi le toe tau faailo i ai faalavelave i taimi ua tuanai, ona o tapunia o taavale e i ai tamaiti le vevela e faapena ona i ai faalavelave e tutupu i aiga, ia faapena foi ona fautua atu ia vaai lelei. Lea foi ua oo i taimi o le a masani ai foi, po ua masani foi tatou e o soo ai i le matafaga i tafaoga, ia o le aiga lava ia, nisi o taimi e o toatele, nisi o taimi e o lava na o le aiga ia. Manatua, o atu foi paka taavale faamoe ai le pepe i totonu o le taavale po o tulaga faapena. O le fautuaga ma le fesoasoani atu, ioe, ia mataala lava i nei mea uma, aua ne i tuua. O le vevela lea ua i ai nei, lea ua outou silafia, ese lava uiga o le tau. Ia tatou te faafetai i le Atua, mai foi lenei tau e sui, ua sa tele foi taimi tuanai atu nei sa tatou faapena foi ona tatou faapea ane, e ese le malulu. O lea foi la ua sau nei le tau ua vevela, ia o lea foi ua tatou faapea ese le vevela. A o i, ma le faaaloalo tele lava, ia o i, e i ai le faautauta e lelei, aua e ese lava le tau e aumai e le Atua. O i tatou e nonofo i lea taimi ma lea taimi, a i ai le faautauta e lelei ia te oe ma au, e iloa ai le mea e tatau ona fai ma lou faaaloalo tele lava. A o nai fautuaga a le toe tepa i le aiga, e le gata la o le alu e faatau po o fea lava, ae o le o atu i le mea e o atu e tafafao ai o le matafaga. Pei lava ona silafia o le taimi lenei e fiafia ai o tatou aiga, vaai ma ia mataala, aemaise lava i fanau laiti ia i totonu o taavale po o tuu ai tamaiti. O lenei foi taimi ia manatua, lea lava e fafagu pea, o lea faatoa amata mai a ua ou iloa foi o le a o e tafafao. Vaai tamaiti taeele i le sami, vaai ma le faaaloalo tele lava e tatou mataala. E le faapea e fou lau faafofoga o le tala a lenei polokalame, ia tulou lava pe fiu lau faafofoga, a o le valaauina o lenei polokalame e vaavaai i le saogalemu i itu uma lava. O lo o faapena foi ona fofogaina pea mai lenei alaleo i tulaga e faamanatu ai pea pe a o e tafafao ia mataituina nisi o tulaga o le fanau matutua foi, nisi o taimi ia o tamaiti foi pe ua fia mananao lava, ua lava lo latou iloa e aau ai i mea ua tele atu le loloto ia o le sami. Ia vaavaai ma faatonutonu pea, talanoa ia i se au fanau, aua o nisi o taimi e i ai le tulaga foi lea o le sami e vivili, e ne i te i ua oo se tamaitiiti, o lea ua outou silafia foi na i ai foi nisi o alo ma fanau o le tatou atunuu maliliu i lea vaega ona o le sami e vivili foi lea. E lelei foi le saili o le a tonu le mea e tatau ona fai pe afai ua oo atu tamaiti i lea vaega. E le o ia te au se iloa i lea vaega, ae vaai e i ai tagata latou te iloa i ai le poto afai e oo atu lau taele i lea vaega o le sami e i ai se sami foi lea pei e vivili, o le a le mea e tatau ona fai? O vaega ia e tatau ona silafia i tatou uma ma saili e lou aiga ae le i o le tafaoga. Ia o le a tuuina atu i le susuga ia Taito mo tatou faasalalauga faapisinisi. Faafetai lava i lau susuga i le aoao, toe foi mai toe faaauau le tatou polokalame. Faafetai. Mo tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i lenei taeao. Pei lava ona avatu ia o tāua le alofa o le Atua pei ona ou taua le faauuga le aoga amata. E viia ai le Atua o fuafuaga lelei ia na faataunuuina i totonu o faleaoga, atonu o le faapenaina foi le tele o nisi o aoga amata. Ia fuafuaga ua manuia le alofa o le Atua, polokalame toe tepa i le aiga, o le va o matua ma fanau. Eseese stages pei ona ou avatu i totonu o aiga, i ai aiga o matutua alo ma fanau, i ai aiga o lo o faatoa amata mai le pepe fou lava faatoa fanau mai. E eseese la tulaga uma le faatinoina o le manuia i totonu o aiga. Ae tasi le mea tatou te tutusa uma ai, o valaauina o tofi mai le Atua e tatau ona mataala uma i tatou o le a pe toatele le fanau, pe toatasi le tamaitiiti, po o le a le tulaga o tausaga ua i ai. Ia mataala i tatou uma, e taua uma tagata uma i le finagalo o le Atua aemaise o tatou valaauina o i tatou o matua. Nei taeao pei ona avatu se faamanatu, tulou lava, o le tatou o atu lea i taelega i le sami ma tafaoga. Ia e faapena foi ona outou silafia foi nei lava taimi pei o le faamanatu o lo o avatu pea. Ia tatou sauniuni i taimi uma lava, ia tatou mataala galulue faatasi le aiga. Vaavaai tamaiti o nisi o taimi ia e manao lava tamaiti faapea o matutua pe a oo i le matafaga i taelega ma tulaga faapena. Ae lelei le mataala mai ai matua e vaavaai po o fea mea o lo o feausi i ai tamaiti. Talosia foi o iloa e tamaiti feausi ma aau i le sami, a o i e iloa ai le mataala o matua ina ia vaavaai nei tulaga uma lava ina ia saogalemu le fanau. Tulou, aua ne i e ita pe a faaauau pea le tala i le tulaga lea aua e tatau ona tapena tatou ma ia tatou iloa e taua tele le ola o le fanau ia te oe ma au. O nisi o taimi mulimuli tulou lava pe tutupu ni faafitauli ona faapea lea, a na iloa lava, a na iloa lava, a na iloa lava. A ua le toe mafai ona toe i ai se fesoasoani ua tupu se faafitauli. Ia manatua la pei ona ou avatu. Ma ai, ia aemaise foi le vaega lea o le vevela o le la, manatua vaai sun blockers po kulimi ia e aumai aua e mu tino o tamaiti a. Ma tatou uma lava, vaai le sun blocker aumai e uu ai le tino, na ua silafia uma. Aua tasi foi lea faafitauli, ia a mu foi tino i le la, ia ona afaina ai lea. Aua ne i faapea tatou na o papalagi po o tagata papae e mu tino. Leai, e oo ia i tatou, e te iloaina lenei taimi i le vevela o le la, e matautia. E te lagona i ou mata le vela pe afai e te fealuai i fafo i le la, tele o taimi. O au o se tinā faitogalaau, a ou alu i fafo i le vaiaso lea na tea nei, ua ou matuai ou faalogoina le vevela o le la. Ioe, e ese le vevela o le la na i ai. O lea tatou te iloa ai le sui o le tau, tau na mataala, ave le sun block ae vaai ai tamaiti. O le tasi mea pei lava foi ona ou avatu, taulogologo pea a le teutepa i le aiga. E faamanatu pea le taimi e o ai tamaiti i le o i le matafaga. Taimi uma lava nei tausaga uma lava i nei polokalame, ou te avatu ai pea le faamanatu taua lenei. Vaai tamaiti i taimi e o ai i tua, tulou lava, tulou i faleese. Pe foi mai tamaiti ua uma ona taeele pe o foi e sui o latou lavalava. Po o fea lava i taimi lea o ai, faamolemole matua, ia mataala. E lelei pe faatonu foi, faatonu foi tamaiti laiti. Vaai taimi nei e o ai i totonu. O lea e tutupu, o le mea moni lea, lea e tutupu, sa tutupu ia mea mataga ia e faatinoina. O nisi o tagata amio mataga ma faavalevalea latou amio. O taimi nei faapenei e o ai i tulaga faapea i matafaga o lo o i ai. E latou te o ai i tulaga e faapena ona o e faatino uiga mataga i fanau. Tatou mataala e le na o teine po o tamaitai. E i ai uiga mataga ia o tagata. E faapena uma lava foi i tamatama, alo ma fanau, molimauina i tausaga ua tuanai, tamaiti sa o i tafaoga ma tulaga faapena i totonu autalavou ma vaega faapena, faatinoina ai e nisi o uiga mataga i fanau. O le tatalo, tulou lava lau faafofoga Samoa, ona o le polokalame Tuatepa i le aiga e talanoa ai, talanoa ai i faamanatu nei tulaga taua, ia mataituina faatonu tamaiti i taimi o i tonu nei nofo, pe te alu ai foi, e tūtū ai au atu ia uatalii i totonu ia tamā ia. Tūtū ai foi le tinā e o ma si ana tamateni tulaga faapena, ina ia saogalemu le fanau. Aua ne i o tatou faapea e le tutupu, a le o lenā foi, faatonu tamaiti i le mea e tatau ona fai, a faapena ona taumafai se isi i uiga mataga, alu ese pe alaga mo se fesoasoani. O tulaga ia e fafagu ai le toe tepa i le aiga, ia saogalemu, ia avea lenei taimi o le Kerisimasi o se taimi o fiafiaga ma manuia e mafuta ai matua ma fanau i lagona fiafia i totonu o tatou aiga. O ni faamanatu ia o lo o avatu o le toe tepa i le aiga i lenei taeao i o tatou aiga. E ese lava le tele o matagofie ma le lelei o le Alii aumai lenei vaitau, ae i ai foi ia le tiapolo ma le fili manaau. O lea tou silafia, so se mea lava e manuia ma lelei, o lo o i ai foi i le tiapolo ma le alii manaau e taumafai e faaleaga, e le mapu tulaga faapea le mat. A o tatou, tatou te mataala matua, talanoa i fanau i tamaiti, aemaise foi o nai fanau i matou teenagers. O lea ua outou silafia le tele o nei taimi, toatele e ua uma mai aoga, faapena ona tatou vaavaai ai po o fea le mea o e tafafao ai foi. Tele o tamaiti e o ma latou o, o lea ou te iloa e i ai tamaiti e o e tafafao ma latou o, e o i tifaga i po, i fale tifaga latalata mai mataala. A o ao tamaiti fanau teenagers kolisi, lea ua toatele nisi ua uma latou aoga, uma suega, tapena e o i le universite, vaavaai a o ma uo ia. O taimi nei, aua ne i mapu le fautua. Aua o le mea moni lava, e le tutusa uma aiga. Lea tatou te i nei i Niu Sila, lea ua outou silafia foi, ua toatele tamaiti laiti o lea aoga. A o lea ua amata na vape, a lea tou te silafia, amata na ulaula. Vaai si au fanau, vaai si au atalii, vaai si au afafine. Aua o lea ua tuua e taaina gofie o latou nisi o taimi matua ma le faaaloalo tele matua. Tatou onosai, talanoa pea, aua ne i mapu le talanoa. Aua o mea ia e fiafia i ai isi tamaiti, o le mea lea e tau o le vape, ia o le ulaula o mea uma faapena. O nisi foi o tamaiti e fai a latou pa, e ola mai foi i totonu o nisi o aiga e faatagaina ai nei mea. A o le tatou mataala, vaavaai alo ma fanau ma faamanatu, vaai po o fea o i ai tamaiti i nei taimi, ua amata tuuaga. Ua amata, e le o tuuaga ia i le aoga tulaga lua ma kolisi, a o lea ua i ai isi tamaiti ua uma mai aoga. Faamolemole vaavaai i latou nei, ia faapena ona saogalemu lo latou soifua ma le ola, ia faapena ona malupuipuia i latou, tamā ma tinā, grandparents po o matua matua. Tatou loto tetele, aua le faavaivai. Aua tatou te faavaivai ma lou faaaloalo tele lava. O le leo foi ma le auala e avatu ai le tatou tala. E momoli atu ai se fautuaga ma se leo i le fanau, e tautala atu ai ma lou faaaloalo tele lava, e talia ai foi e le fanau. Pei lava ona ou avatu soo le tala lenei, tonu nei po ka faapea mai se isi, oi, e faaoleole o le a. Manatua, pei lava ona ou avatu, e talia e le fanau i le auala e te avatu, e eseese uma lava aiga. Ae te iloa lava e oe i lou alofa e mafai ona e talanoa le taimi nei a o o tamaiti ma latou o ia e tafafao. Manatua foi i ai nisi tamaiti e i ai foi, e le, o le mea moni lea, e i ai foi isi tamaiti e taitai atu atu lava, e i ai foi faataitai a latou gaoi i totonu o faleoloa. Faapea e le iloa mai lava e le faleoloa lea, gaoi mai. Ua i ai foi tamaiti ua taofia i le check out, o la ua atu nana mea i latou ofu mea faapena. O nei mea uma, e tou te silafia e tatau ona tatou mataala i ai taimi nei, aemaise o lea ua outou silafia ua i ai e ua matutua ua uma mai. Ia ma isi lava foi i le taimi o le weekend, pei ona avatu ai fautuaga mo le tatou aiga i lenei taeao. Se isi vaega ou te fia avatu i lenei taeao o tatou polokalame lava o le toe tepa i le aiga. Toe tepa i le aiga. O a ni mea e mafai foi ona faatauaina e faapena ona galulue faatasi ai matua ma fanau i lenei taimi o tapena atu mo le faaiuga o le tausaga i le Kerisimasi. O a nisi mea e tapena i ai o tatou aiga, tonu o lo o e faafofoga mai e eseese uma lava. A o ni mea taua e mafai ona tatou faia. Faamanatu masani lava i tausaga uma i taimi faapenei, e masani ai lava ona avatu o le toe tepa i le aiga i lou aiga. o le tosoina o le fatu, o le taua o le taimi o le Kerisimasi. Tonu o le toatele o tatou aiga, tagatanuu Samoa, tagata e lolotu, faafetai i le Atua. E i ai foi e na soifua mai lava ua iloa lava, e ui lava o nisi e le alu i le lotu tulou ma le faaaloalo, ae iloa ia o le faailogaina o le aso soifua o Iesu, o le aso Kerisimasi. E tatau foi ona toto le fatu lea i le fanau i o latou loto, mai lava i le laiti. A o tatou aiga, o le a se tasi se mea e mafai ona fai e o tatou aiga e galulue faatasi ai as a family unit, o le tuufaatasi o le tama ma le tina. Ioe, e i ai polokalame ekalesia o lo o faatinoina, e i ai polokalame mafuta ai lava foi le aoga Aso Sa, o le autalavou, tulaga faapena, le ekalesia. E lelei lea, ae e i ai foi le mea e tatau ona fai e oe ma au tama ma tina, mo lo tatou lava aiga e faailoa ai foi i le va o matua ma fanau. O toatele o nisi o i tatou tama, po o le tina foi lelei le tā kitara, po o lelei le tā ukulele, ia o le fautuaga, na o ni faamanatu, just encouragement. A mafai ona o le tou aiga, e le fou lau faafofoga na ua avatu foi le toe tepa i le aiga, aua o lo o faataunuuina nisi o aiga, e matou foi i nisi o tausaga, e mafai ona alu tā le kitara, ave lau fanau, fai ai ia falemai o tagata matutua, na e latalata mai i lo outou aiga. Po o fea tou te alaala ma papaaao ai, faanoi i ai, le a se taimi e talafeagai mo lo outou aiga. Ta'u i ai lo outou faanaunautaiga. E talia, o lea ou te iloa e le taimi e aumai, e mafai ona e alu atu o le takele a o au pese a tamaiti o le Kerisimasi, tasi lua nai pese palagi ma lau lava pese i tatou gagana, a leai leai lava se afaina pe a na o pese Samoa e usuusu. E te silafia oe pe lava ona ou molimau soo atu. O taimi e o ai matou ma tamaiti e pepese i tagata matutua. E te vaai atu na e alu atu o fāūū le toeaina ma le loomatua o toso mai i totonu o potu nei. Ae uma ae, ua tātā mai le vae o le toeaina ma le loomatua. Ua e vaai i le suiga o foliga o le toeaina ma le loomatua, ua ataata mai. Ona o pese ia e usu atu o tamaiti. E pepese lava tamaiti i pese o Kerisimasi, pese faafiafia. Ae o le isi toeaina na sau e fāūū lava, ae uma e vaai atu, ua lua e lua le ulu, ua tātā ona tamatamailima ma lona vae. Na e iloa le, ua i ai le feau, ua aiaina, the impact, a, ua influence i latou i pese ia e avatu. E tāua tele. O a nisi mea mafai, a mafai na teu mai fai tamaiti faamasani, masani aso e fai tamaiti, aumai lau faiotā, o lau faiotā na e masani na ai ma lau apu, aumai e ave mo tagata matua, tuu i le ato. Ioe, vaega laiti lava, manatua eseese stages o olaga o tamaiti, aumai apu tuufaatasi i le ato, se cane basket, alu e aumai se fualaau mai le outou togalaau pe a fai se togalaau, a leai e leai se afaina. Tau mai le teu mai le togalaau, o le a lava le laau la ua fua i le togalaau i lea aso, aumai tuufaatasi e oe le tinā, ona o lea, tuu mea ia i le ato ma le teu fugalaau, o e pepese i le nofoaga o tagata matutua. E tele se feau talitonu mai, I've experienced it, e ese le lagona. Pei ona ou avatu le faataitaiga lea e te alu atu e le fia talanoa le toeaina ma lou matua ae uma ae ua patipati lona lima. Pe na o siana patipati lava, pe luelue lona ulu, ua e iloa ua i ai le feau ua oo i le tamā ma le tinā matua. E te le tau alu e faatau mai se teu pe afai e le mafai, te alu lava po o le a le togalaau o se mea e te maua, ae o ma lau fanau, mafai ona tou o ma oe lava ia, le tamā ma le tinā po o le fanau. Toe tepa i le aiga, e mafai e tatou ekalesia, e mafai e aoga Aso Sa, e mafai le mafutaga a tinā. Pei ona ou avatu foi si a matou mafutaga a tinā, o le taimi e tapena ai ato mo falemai o tagata matutua. O le matou foi pitonuu i nei i West Auckland, o le taimi e tapena ai le mafutaga a tinā, le loto fuateifo o le tinā, e aumai ai lana teu, E i ai le aso po o le laau po o le pot plant e ave mo nofoaga nei. O le meaalofa o le Kerisimasi. Fai mai ia fetalaiga a Iesu, o le e te alofa i ai, o se aupito itiiti ua e faia i ai, o a'u lea. La lau meaalofa mo le Alii Faaola i lenei taimi o le Kerisimasi. O uiga ia, ma tu ia, ma aga e mafai ona tatou faatinoina i lou aiga, afai foi e le o mafai, tulou ma lou faaaloalo, e le o i ai i totonu o e te le o tapuai se ekalesia po o tulaga faapena. Pule lava oe. O lau faamanatu ia te oe, e mafai lava e oe na e alu oe ma lau fanau e usu se tou pese, o tulaga pei ona, ae a mafai foi ona o pei ona ou avatu, faatinoina, fai lava teu fugalaau, o le pusa, po o le a lava le mea e mafai, tuu faatasi, o lea e silafia, tele pusa ua faatau i faleoloa. Afai e te faatauina, faaaluina, faataitaiga ma lou faaaloalo tele lava, o faaalu lau $50 pe $60 i se ato lea i totonu o le faleoloa, ia ma sau teu e te alu lava oe e tau i lou togalaau po o ni lala laau. Manatua foi ma taimi fai lau tala, o nisi o taimi, o tatou togalaau e i ai ia laau e lanu samasama, o nisi e lanu meamata ma le samasama, o nisi e lanu eseese. Tasi nei teu o nisi o taimi, e tatou te le mafaufau i ai, ae ese le manaia o lau o laau e tuu faatasi. Ia ona nonoa lea ma se lipine mumu, manatua foi o le pei o lanu lava ia o le Kerisimasi a, pei o le lanu meamata ma le mumu ma le aulo, ia a lanu meamata lava lau o laau, nonoa le lipine mumu, ia ma i le manaia o le teu mafai ona e ave i se fale o tagata matutua, ia fai sau meaalofa. Pei ona ou avatu, o mea lelei ia, fai mai o le aso o le soifua mai o Iesu Keriso. Ou te talitonu, e leai se mea sili ona fiafia ai le finagalo o le Alii i lo tatou fai meaalofa i se o manaomia le fesoasoani. O le tatalo o le polokalame a le Toetepa i le Aiga i lenei taeao ma lou faaaloalo tele, eseese auala e faaali ai lo tatou alolofa ma le tufa atu i le taimi o le Kerisimasi. Alofa atu po o ai lava pei ona ou avatu. E le gata i lea, o lou tufa atu, o ai lava foi se aiga o lo o manaomia le fesoasoani. A o le amataga o lenei masina, o lea ua toe 3 vaiaso o oo i le vaiaso Kerisimasi, pa i ai, ia e le toe tau faailo. Ae pei ona ou avatu, tasi ia o nai mea e faamanatu atu o le toe tepa i le aiga. O a mai o tatou aiga? Tatou te faapea lava i le tele o taimi e faafetaia le Alii. E tatou te manatunatu foi o le a se meaalofa e sili ou te faia mo lo'u aiga ma la'u fanau i lenei tausaga e faailogaina ai le soifua mai ma le Kerisimasi. I se tele o tatou tupe ma lo'u faaaloalo, leai se afaina, aua e te ita ma lo'u faaaloalo tele lava. Tele i o tatou meaalofa, na ua leva na e fuafua e fia le tupe e faaalu i le meaalofa a le toeaina, o le loomatua, o le atalii, o le afafine, o fanau a tatou fanau. O taimi e sasaa tele ai le alofa, aemaise lava o nei mea o tatou fanau o fanau, tailo i ai, ae e ese o tatou lagona ma mea tatou te faia i le taimi faapena. Ae a lava, toe tepa i le aiga. Le a se mea lou aiga e te faia mo nai tuaa sinasina ma se tasi o manaomia le fesoasoani o lo o i ai totonu o nofoaga o tagata matutua. Ioe, o lea tatou te tatalo i aso uma, o lea tatou te avatu i le Atua o i ai i latou totonu o nei nofoaga, o lea tatou te asiasi i ai, ae mafai foi pei ona faatauaina i lou finagalo ma lou loto fai mai o le aso soifua mai o Iesu Keriso. O le a le mea sili ona fiafia ai le pepe o le Kerisimasi po o le tatou Alii Faaola pe afai tatou te faia. Na ona ou toe faatepa lava i totonu o tatou aiga. Ou te talitonu, e sili foi ona fiafia le finagalo o le Alii e ona le aso, pe afai o lo o tatou agalelei atu i se pe o ana fetalaiga. O ai se aupito itiiti ua outou faia i ai? O a'u lea. Ia o le lagona toe tepa i le aiga, e tatou savavali faatasi i lenei taimi mo le aso Kerisimasi. O le a se mea lelei, faia e lou aiga, e faaloa ai lou alofa, i totonu o nofoaga o tagata matutua, totonu o se aiga o lo o manaomia se fesoasoani. Manatua foi na ou fai atu i le tele o isi tatou polokalame, i ai nisi o aiga o lo o manaomia e i ai tele o meafale na i totonu o lou fale e te lē faaaogaina. A i ai nisi o aiga, aua le matamuli, a tatou fesili, o nisi e lua TV la i ai, a i ai le isi aiga e leai se televise o nisi o nai aiga. E le faapea, we don't offend them, pe tatou, ae fesili i ai nisi o taimi, latou talia ma le fiafia, tailo ia o au ia lena. Ou te talia ma le fiafia ma faafetai, o le alofa lea e fetufaai. Tatou te fesoasoani ai i taimi faapenei, o le taimi o le faiga meaalofa. Taimi o le masina o le faiga meaalofa, o le vaai e mafaufau loloto i le finagalo o le Atua i le itu faaleagaga. Le a foi se meaalofa e te filifili e te faia, o le lalolagi lea tatou te i ai. A i ai faatinoga na folafola mai ma aumai e le Alii ia te oe ma au, e tatau ona tatou faatinoina i taimi faapenei. Fai meaalofa, lea na vaai na faatino. Na o atu ia e na avatu o le leoleo mamoe, o atu le au makoi, o meaalofa na faailoa. Faapena foi tatou e tapena e le Atua e tuu i lou finagalo ma lou loto. Ave se meaalofa mo se tasi o manaomia le fesoasoani. Ave se meaalofa i lou atalii ma lou afe. Na e te silafia o le a le meaalofa e sili e te ave i lou atalii ma lou afafine. O ni upu matagofie, o aoaoga lelei, o faamanatu lelei, e avatu i upu o le alofa. E ese le faigofie, e o nisi e faapea, e taugata, ae leai ou te tau atu, e faigofie e momoli lau meaalofa e sili ona talia e lau fanau i le upu o le alofa ma le auala e te avatu ai. O se fatu e te talitonu mai ia te au, e matua le tamaitiiti, e matua le tama ma le teine, e le galo ia te ia. Pe o upu lea fai mai le Afioga Paia a le Atua lea na tatou faitau i ai i lenei taeao, aoao, aoao, o mea lelei, o upu matagofie o mea lelei, e totō i totonu o meaalofa sili ia, lea ua tatou savavali atu mo le taimi o le faiga meaalofa, totonu le va o matua ma fanau, o lou uso, o se tasi i totonu o le fale faigaluega o fea lava. Taimi e faatino ai o le faiga meaalofa, aemaise o fautuaga i mea e faatinoina i le olaga pei ona avatu, tafaoga e oo i le matafaga, mataala i ai, faapena foi ona fiafia ma faafetai i le Atua. Taeao uma o lo o e usu ai, faafetai matua, faafetai tamā ma tinā, pe lava ona avatu, fagu le taeao, ave le taavale le fanau, usu le pese, fai le tatalo a le Alii i totonu o le taavale, pei ona avatu, afai lava e tolu upu faafetai tele Iesu i lou alofa, ia vaai, a o lagona e le fanau o lo o aoaoina, e i ai le galuega, e i ai le gagana i le upu a le Atua. Faafetai tele lava ia te outou matua le onosai. O lea ua toe seaga na uma foi le aoga a tamaiti o le tulaga lua ma nisi o kolisi, a o le toatele foi ua uma, faamalo le tauivi. Faafetai mo e na fai omai mai Samoa. I ai tamaiti na sikolasipi mai, faafetai i aiga. Pe i ai ia ekalesia i motu i Saute, motu i, o isi tamaiti e omai nonofo i nei, e nonofo i hostels. Po o fale e nofo ai tamaiti aoga ou te molimauina. Ae a oo le Aso Sa, ona, e, ona o lea lolotu i tonu o fatafaitaulaga a Ekalesia Kerisiano. O latou aiga ia, o lo o tausia ai susuga i faifeau ma latou aiga o le Ekalesia. E tamaiti ia na omai faasikolasipi mai Niu Sila, po o nisi foi e omai e nofo aoga i nei. Faafetai matua, faafetai Ekalesia, o i e iloa ai le uiga alofa o le Atua, toe tepa i le aiga. Pe ona e alofa i lava lau, i lau fanau, a le agaga lea o le Kerisimasi, na e tufa foi ma e alofa, na e ave se tupe i le tama ma le teine lea nofo aoga. I'm speaking from experience. E faapena lou alofa. E te i lava e tau mai o le tama po o le teine nofo aoga. E te i lava e fafagu e le alii e te avatu i ai se faamanuiaga. Aisea? Ua alu ese mai i lona aiga a ua nofo aoga. Toe tepa i le aiga. Faafetai tele lava i le agalelei. O le mea lea na afio mai ai lo tatou Alii Faaola. Taimi o le faigameaalofa, na soifua mai mo i tatou uma lava, ina ia tatou maua le manuia. Faafetai tele lava. O le tatou polokalame lena o Toe Tepa i le Aiga nei Vaiaso Sa, manatua o nai fautuaga, faafetai, tapenaga lelei tonu i o tatou aiga, faafetai o tapenaga o le a se mea e te faia mo falemai o tagata matutua, mai lou aiga, manatua, a oo i le matafaga ia mataala, o vaa, o e fagogota, faamolemole ia mataala, ave a outou telefoni ma tulaga uma ia mataala, fai le ofu e faapena ona talafeagai, o mea uma ia mai le Toe Tepa i le Aiga. Na alu si ou toalua pe alu e fagota, vaavaai, po o tapena lelei le tamā, po o le atalii foi po o oe le tinā. Mea nei e galulue faatasi ai o tatou aiga. Toe tepa i le aiga, ia manuia o tatou aiga, o itu uma lava pei ona avatu, o le tino, loto, mafaufau ma le agaga. O le tatalo faafetai tele lava, talitaliaina o totonu i outou maota ma laoa. Lea foi le upu a le Atua na faitauina i le amataga, e fafagu ai ia tatou tumau i uiga lelei. Fai mai le upu, fai mai, o le toe upu lenei o le faamanatu mai. Ia avea i tatou ia nofo le Atua i lo outou finagalo ma lou loto, e taitai ai o tatou aiga. Ia e manuia ai. Momoli atu le faafetai tele lava i lau susuga le aoao Taito. Faafetai mo le galuega i lenei taeao, aemaise le aufaigaluega, ia faamanuia tele lava le Atua, toega o lenei aso ma galuega uma. Faafetai i o tatou aiga, a i ai lava se aiga e tasi pei ona avatu, e aoga ma fagu i ai lenei polokalame, ia ia viia lava le Atua. A ia manatua lafoai nuu le aina, ia se upu ua faaletonu a au nei le tinā. A i ai lava se aiga e tasi ma se mea e aoga e tasi ua faaaogaina ai lenei polokalame i lenei taeao, ia viia lava le Alii. Ia, a ia saogalemu tapenaga nei Vaiaso Sa ua pisi lava, a i ai le faautauta e lelei i mea uma tatou te faia. Ia o le tala atu lea, manuia lenei Vaiaso Sa, ma ia manatua, o le Atua, o le Tamā ia o aiga uma lava. Ia, soifua ia ma ia manuia.